Министрсемпе специалистсем ҫавӑн пекех паян лару ирттерчӗҫ. Унта культура ҫулталӑкне мӗнле уявлани пирки каласа пачӗҫ. Ку енӗпе ӗҫлекенсене пулӑшмалли майсене тишкерчӗҫ. Раҫҫейри культура ҫулталӑкне халалланӑ округсен конференцийӗсем унччен маларах Карачаево-Черкессире, Владимир облаҫӗнче, Санкт-Петербургра, Хабаровск крайӗнче тата Ханты-Манси автономи округӗнче иртнӗччӗ. Халӗ черетре Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсем. Пӗрремӗш ҫак конференцие Чӑваш Ен йышӑнчӗ. Культура тытӑмӗнче ӗҫлекенсене пур енлӗн хӑтлӑхсем кӳресси, ҫав шутра пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе тивӗҫтересси пирки калаҫрӗҫ. Ҫавнашкал социаллӑ проектсем Атӑлҫире Мордва Республикинче ҫитес вӑхӑтра кӗртесшӗн. Пӗлтерӗшлӗ ку шухӑша пурте ырларӗҫ. Ҫак тытӑмра тӑрӑшакансен шалӑвне ӳстересси, кивелнӗ культура учрежденийӗсене ҫӗнетесси, юсасси пирки калаҫрӗҫ. Конференци йышӑнусене Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин валли хатӗрлеме пуҫланӑ доклада кӗртме шантарчӗҫ. Ҫавӑн пекех культура ӗҫченӗсене общество пурнӑҫне хастар хутшӑннисӗр пуҫне депутатсемпе пӗр танах культура ыйтӑвӗсемпе саккунсене улшӑнусем кӗртме тӑрӑшма хушрӗҫ.